Nyob zoo os cov me phooj ywg os. Ntuj los los nag es nag tu na, nag tu es hnub no tuaj xyuas laum Xeeb na. Tuaj rho nroj laum Xeeb os lawv. Nyob teb chaws no es tsis muaj kiab muaj khw ces noj ces yuav tau mus ua ib qho me me li no na yom. Yuav tau mus ua ob peb tsob laum Xeeb ib yam ib qho ib yam ib qho thiaj tau noj. Muaj kiab muaj khw ces yus niam ua tsis tau los luag ua tau los coj tuaj muag nram tej kiab tej khw ces pab yus tau noj na. Teb chaws no ces tsis muaj kiab muaj khw nyob npab npab nauj ces yuav noj ces yuav tau ua lawm. Peb cov no ces peb cog cov taum xya hli na, cog cov laum huab xeeb xya hli os. Ob peb no ces twb zoo zoo li no na. Laum huab xeeb twb zoo zoo twb tawg paj ntsuab qees. Cov no mas ntshe nplej siav mas tej laib tuaj rho tuaj de na. Cog tsawg tsawg xwb os, tsis cog muag tsis yog cog muag, yus cog rau yus tej me nyuam noj thiab yus cog kom tau noj na, ces cog me me li no xwb os cov phooj ywg. Rau Nkauj Seeb saib na, ob peb no ces tuaj txog ces lws kua txob twb txi txi li no na. Lws los kua twb txi txi ces laib noj, zaub iab los mos mos. Tsob taub ces muab zoo dhau ces ob no ces twb pib cawm, ntsis pib cawm. Ho zaub iab los mos mos tag zog. Tej kua txob no los twb pib txi zom zaws na. Cov lws no twb txi txi thiab os, peb tsob pem os. Twb txi txi, cov no ces tsuas yog cov thawj lws nyuam qhuav pib txi na. Tib co lws ntsuab zoo nkauj. Laib noj ntag lauj, ob hnub no ces tsis tshaib zaub lawm lauj. Kua txob los txi txi lawm thiab os cov phooj ywg. Yus teb chaws tsis muaj kiab muaj khw, yus tsis mus yuav tau noj ces cog ib yam ob peb tsob. Tsom kua txob nej saib, kua txob twb txi zom zaws no na. Tej tsob no me me tab sis txi txi dai cuag tsi na. Tab niag kua txob no ces cog cov kua txob ntsim ces ntsim ntsim ces twb noj tsis tau thiab. De cov mos mos mus kib xwb na. Cog tsawb, tej no ces tsawb noj, ces no tsawb kua npua, tej no ces yog cog laum huab xeeb ib kab no. Rau pem rau tod, ho cog lub pob xyoob no ces cog lws cog kua txob xwb na. Nkauj Seeb thaij cov txiv lws iab rau nej saib na. Txiv lws iab mas txi zoo nkauj tiag tiag thiab. Nws coj mus loj loj pluav txev, txi tiag tiag yom. Cov no ces twb tau de ob xub mus noj na. Ntsia tsob no, tsob no mas me me txi ncw tiag tiag. Ob peb lub no twb zoo ua noob. Mus lwm fij tuaj ces zoo de mus ua noob. Tau de mus ua noob xwb. Txiv lws iab mas txi laib zoo nkauj tiag tiag. Ntsia tej tsob no, txi tib co pluav txev zoo nkauj. Tsob twg los tsob txi no ces iab iab ces noj ib pluag ob pluag ces dhuav thiab. Zaub iab los mos mos tag zog. Ho tsob kua txob no ces txi txi dhau rau av. Tso kua txob rau nej saib. Mus yuav tim tej taj laj tej los noj mob mob plab xyov lawv rau tshuaj rau dab tsi. Cov no mas yus cog lawm yus mas tsis rau tshuaj tsis rau dab tsi. Cog rau tej av pob xyoob lwj no mas zoo npaum nkaus rau chiv rau puam xwb mas noj tiag tiag, txi ncw tshaj plaws, ntxim qab tshaj. De kiag cov zaub ntsis taub coj mus hau kiag. thiab ho kib kiag cov kua txob no mas noj qab tshaj nqaij. Lam noj tej khoom toj siab no tej tsis muaj mob lawm. Luag tej luag rau chiv luag tej mas zoo zoo, yus pais noj luag tej khoom mas zoo li zoo, qab li qab. Tej lwv kua txob los loj li loj, tab sis noj muaj muaj mob. Yus cog lawm yus li no ces tsis ywg chiv tsis ywg dab tsi ces cog rau av ces loj ces noj ces yus noj los ho tsis muaj mob na cov phooj ywg os. Kua txob mas txi tiag tiag, nej saib kuv yuav mus de kua txob rau nej saib na, de kua txob, de lws na. De cov mos mos na, cov laus zog los de mus ntsim ntsim ces tsis de tsis noj na, de cov laus mos mos na. Kab raus, cas nej peb tuaj noj peb cov kua txob na kab raus os. Ab ces de ob peb lub xwb na. Kua txob mas ntsuab xiab ntxim qab tiag tiag. Ntsia kuv de lwm iab na, de kiag lub loj loj no. Cov txiv lwm iab no zoo li no tab sis nws lub qia khov khov thiab nws laus zog los nws lub noob mos mos lawm cov lwm iab no. De kiag ob lub no. De cov loj cov me ces tseg kom loj mam de. Cov txiv lws iab mas nws yeej ua ua puam leej yam txiv lws suav na cov no. Nws yeej tib co loj loj zoo nkauj. Lub kua txob ces pais tsev na. Loj tas zog. Cov no mas loj loj mas coj sib ntxaib tab sis ho tsis yog li. Ces niag txiv lws yeej txi pluav li no na. De lawm me nyuam qab kawg no. De li no xwb na. Lawm kua txob lws no ib qab kawg. Ib co mos mos, cov laus laus los ntsim ntsim ces tsis de na. Xaiv cov mos mos de. De lawm peb lub lws iab zoo nkauj no coj mus. Ob no mas zaub ntsis taub hlav mov nyoos dawb paug, yuav de cov zaub ntsis taub no pais noj thiab na. De kiag cov zaub ntsis taub no mus hau kiag rau ntsev rau tauj dub rau me ceem ces noj kua txob ntxuag mas qab heev, tsis tas noj nqaij li lawm. Ob no zaub ntsis taub mas hlav dawb paug xwb os. Tsis muaj neeg thaij yus de rau nej saib ces yus tsom no rau nej saib, de tsis laib rau nej saib na. De laib lws de laib kua txob lawm ces tu nra pais tsev na. Laib zaub pawg zaub, zaub ntsis taub ces dawb paug kua qab tiag tiag.